The other thing that we've been asked to look at is the concept of leadership of the organization and where does governance come in. で、あともう一つですね、リーダーシップ、それからガバナンスという考え方がどう入ってくるかという。And I think this is particularly relevant when we look at things like anti-bribery management systems. で、このテーマはよりその汚職防止のマネジメントシステムだとか。We have a new technical committee in ISO on governance. で、またそのガバナンスに関するその委員会もISOの中で作られています。And when we look at some of the big scandals and problems that have happened globally over the last few years. で、またここ数年ですね、その世界的にいろいろなその大規模なスキャンダル、不祥事というのが起こってしまっている。I know you've had some in Japan, but I won't mention the ones that you've had to deal with. で、まあ日本でもこれはこれということは言いませんけれども、日本でもいくつかあったと思います。If we look at some of the ones in Europe, Volkswagen falsifying exhaust emissions in their testing. で、まあ例えばヨーロッパでもフォルクスワーゲンでその排出ガスのことに関するデータの改ざんみたいなのがありました。And we look at medical implants, breast implants in France using industrial grade silicone to make the breast implants with a lot of medical problems. で、またin France. フランスではその医療でその移植するその材質とか、まあ、そういうことに関する問題というのがある。These are not quality problems, these are governance problems. それはその品質の問題ということよりもそのガバナンスの問題ということが関わっている。And so we are not sure yet how to address these governance issues, the whole quality culture and the cultural issues, how to address those within the ISO management system standards. ですので、そういったそのガバナンス、それからその品質に関するその組織の文化、そういったことをマネジメントシステムの中にどういうふうに組み込んでいくかということも今テーマになっています。Just to an added little comment that I haven't put in the slides, ISO is starting work next month on the development of a guidance standard for quality culture development in an organization. で、これはちょっとスライドの中には書いていないんですけれども、来月にですね、ISO の中で品質に関する組織文化に関する企画というのがYeah, we will start work on it next month. 来月からそれを作っていこうということが始まるそうです。So that will be part of the ISO 10,000 series standards, and we currently have assigned the number ISO 10,010, 10010. で、まあISO 1万のシリーズの企画の中で今のところ1万10という企画として開発しようとしていますけど。And tentatively that will be titled Guidance on the Development and Maintenance of a Quality Culture. Guidance on Development and Maintenance of a Quality Culture. 品質文化の醸成とその維持のための指針企画みたいなそういうタイトルですね。Now, I personally think that is very important because in some countries, probably not so much so in Japan, but in some countries, they have implemented ISO 9000, they've produced the documentation, they've got the certification, but there is no underlying quality culture. Again, I won't mention names of the countries because ethically I don't think that's appropriate, but you know which countries we're talking about. で、その個人的にはそういった動きというのはいいことだと思っています。で、まあ、日本ではあまりそういうことはないのかもしれませんけれども、まあ、国によっては ISO 9001を取って、それで文書も揃えて、でもそれを支えるようなその適切な品質文化がないというような国も、まあ、どの国とは言わないですけれども、まあ、そういった国もあるんじゃないかと。